Silaq ngiring bersolawat, adeq tetican syafaat. Silaq ngiring bersolawat, adeq tetican syafaat. Ketimbang pade momot meco, silaq tebace solawat. Ketimbang pade momot meco, silaq tebace solawat. No, sambil-sambil tebelagu belakaq, Bu Bapak. Ini lain-lain, uni menyanyi. Puter musik tu bale. Ape mun puter cilokaq? Ape uni lagu cilokaq samun puter? Aren jare dengan laeq, toaq laeq, demen-demen lagu cilokaq saq bagus uni pengkayaan, sulen tukul li bawaq lulu jauq tip. Meni idap, meni idap, kangen seninen dengan. Ie te uni nyanyi, ape kenene? Ape manpaat? Mendingan sambil-sambil tesaq benyanyi belakaq, bace sola- Daweg ngiring pelungguh tiang juga tidak ada henti-hentinya. Ie care, ie bukti pelungguh tiang kangen, cinte tipaq Baginda Nabi. "Laulaka, laulaka ya Muhammad." Eh Muhammad, basen hadis kudusi, "Ande mande penyebab pelungguh, ndeq kapiaq langit dan bumi, ndeq kapiaq gunung dan daratan, ndeq kapiaq manusie dan binatang, tumbuh-tumbuhan, ndeq tepiaq siq Deside Allah, lamun ndeq tepiaq Baginda Nabi." Berarti pelungguh tiang ndeq tearaq selapuq. Makanya bersyukur pelungguh tiang, dari ribuan tahun, 1400 sekian tahun, pelungguh tiang jaoq kance Deside Nabi. Dari pertama kali diciptakan Nur Muhammad. Nur Muhammad ribuan tahun teciptaang siq Deside Allah. Laguq pelungguh tiang jaoq jarak kance Nabi, jaoq gubuk niki kance Mekah, jaoq jarak pelungguh tiang kance Nabi. Laguq mauq tepercikan, mauq teelekan Nur Muhammad. Syukur jari dengan Islam, Bapak Ibu. Napi base leq kitab Berzanji? Pelungguh tiang girang bace bilang malam Jumat. Wa usalli wa usallim ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Al-muntaqili fil ghuraril karimati wal jibah. Jaoq jarak pelungguh tiang kance Nur Muhammad, laguq pelungguh tiang tican teberagame Is-, lueq saq rapet kance Nabi, lueq saq bedait kance Nabi, bahkan bedereq baden pegedengan kance Deside Nabi, laguq ndeq tican jari dengan Islam. Siapa? Abu Jahal, Abu Lahab. Bedait kance Nabi, Bapak. Bedait bareng kance Nabi, laguq ndeq mauq nikmat saq luar biase, nikmat Is-, bersyukur pelungguh tiang. Makanya, dengan sebab itu, lueq-lueq entan bace selawat, ie care entan cinte jok Deside Nabi, lueq entan gaweq sunahan, lueq entan karyang anjuran Deside Nabi, pegawean Deside Nabi. Ini sembahyang wajib te doang mut gaweq, sembahyang qobliyah ba'diyah ndeq. Aing sadu nte jok Neneq, aing sadu nte jok Nabi, laguq kabot mane-mane due rakaat qobliyah ba'diyah. Aing cinte nte jok Nabi, aing mut rayaang Maulid Nabi, laguq beselawat abot. Nyanyi jaq demen. Makanya manusia banyak hanya orang bisa berbicara, hanya bisa berbicara tapi bukti yang tidak ada. Lueq dengan aku ngaku cinte kali Nabi, laguq praktiknya, pengaplikasiannya ndeq naraq. Mangkin berembe care pelungguh tiang, aksaru basen Nabi, lueq-lueq entan sace selawat tipaq Deside Nabi, sengaq paling rapet lemaq to akhirat kance Deside Nabi adalah dengan-dengan saq lueq entan bace Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Silaq ngiring bersolawat, adeq tetican syafaat. Silaq ngiring bersolawat, adeq tetican syafaat. Ketimbang pade momot meco, silaq tebace solawat. Ketimbang pade momot meco, silaq tebace solawat. No, sambil-sambil tebelagu belakaq, Bu Bapak. Ini lain-lain, uni menyanyi. Puter musik tu bale. Ape mun puter cilokaq? Ape uni lagu cilokaq saq mun puter? Aren jare dengan laeq, toaq laeq, demen-demen lagu cilokaq saq bagus uni pengkayaan, sulen tukul, li bawaq lulu, jauq tip. Meni idap, meni idap, kangen seninen dengan. Ie te unin nyanyi, ape kenene? Ape manpaat? Mendingan sambil-sambil tesaq benyanyi belakaq, bace Silaq ngiring bertaubat, saq ndeqman terlambat. Silaq ngiring bertaubat, saq ndeqman terlambat. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. Mumpung ite masih sehat, pentelah gawe maksiat. No, tetajah laeq siq dengan-dengan toaq lingsir, guru-guru ngaji, ente laeq belakaq tetajah ngaji. Laguq berkat, masya Allah. Inaq amaq enget side uwah toaq, pacu, pacu pite jari sangun teraq, kuat, kuat tunas ampun dose salaq. Eleq Tuhan saq bersifat mesaq-mesaq. No, tetajah laeq, masya Allah, laguq berkah. Mut bantel jok dalem ate angen, mut bantel eleq semangat, mut pacu-pacu pite jari sangun teraq. Niki selawat, jemaah. Karena selawat niki luar biase berkahan. Pelungguh punya hutang sulit dibayar, baca solawat. Pelungguh tiang sulit nduweang anak, baca solawat. Pelungguh tiang lueq penyusah, baca solawat. Pelungguh tiang lueq penyakit, baca solawat. Solusinya adalah solawat. Ampurayang ibu bapak, laeq niki araq dengan telilit siq utang 85 jute. Yaq tetagih dalem due jelo. Lamun ndeq nyaur dalem due jelo, ante penjaraq. Bayangkan, 85 jute tesuruq mpite dalem waktu due jelo tempo. Sing kiri, timuq bat, bau, lauq batur, lauq daye, lain pite batur. Yaq lalo singgaq kepeng, edah ie beton mauq. Mun napi base, lalo jok tuan guru, lalo jok ulama. Tuan guru ulama, napi yaq amalang, tunas doe maeh, adeqn gamaq lunas utang kesiaq, ape yaq jari doe kire-kire? Napi jawaban ulama niki? Wahai semeton, jari amalan menani kamu solawat. Solawat. Solawat, Tuan Guru. Nggih, solawat. Oh, terima kasih menu, Tuan Guru. Si cemoh menu leq. Dateng bale ninggal sembahyang Zohor. Demen, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Wirid juluq, bace istighfar, bace tasbih, tahlil. Mun bedoe, selesin bedoe, mun amalan solawat. Napi basen? Solawat, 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 solawat. Ie salaq paham. Teparan suruq kene solawat. Laguq karena hakul yakin jamaah, siq unin yakinen, karena berkah mulianya solawat, agungnya solawat kepada baginda Nabi, ndeqman due jelo, lito tepengatung kepeng siq orang yang tidak dikenal. Sekedar kene solawat doang. Apalagi ente secare sempurna, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laguq sampunan bareh demen dateng bale, mun cobaan kene solawat, solawat, solawat. Ondeq nini. Niki berkahnya solawat. Makanya luar biasa solawat ini, jamaah. Embe selawat embe, Ustaz? Basan pelungguh tiang. An belo, ya lantan, ya an konteq dawek embe saq pekayunan. Saq paling konteq, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Araq selawat Jibril, araq selawat Fatih, araq selawat Nariyah, araq selawat Tibbil Qulub. Beda selawat memapal, selawat Ibrahimiyah atau selawat rajen isi selawat. Araq rajen masih selawat. Napi uni rajen selawat niki? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abadan. Niki rajen si selawat. Maka sambil-sambil saq melinggih berkah. Man shalla alayya salatan. Sai-sai baca selawat tipaq aku sekali, bahasa Nabi, sallallahu alaiha biha asyara. Maka Allah ganti 10 kali lipat kebagusan. Mau bulan Ramadan mangkin, sai-sai datengi sekeq kebagusan, baca salawat sekali, tegenti telipat ganda, mudhaaf, dilipat gandakan oleh Allah menjadi 1000 kali. Sekali baca selawat bulan suci Ramadan, pada kena baca salawat 1000 kali. Ya Allah, keberkah bulan suci Ramadan niki, Bapak Ibu. Beruntung, beruntung pelungguh tiang. Beruntung bedait kance bulan suci Ramadan. Sengaq ampurayang jamaah, lueq semeton saq ndeq bedait. Lueq semeton saq tecabut nyawe luah. Mun pelungguh tiang masih tekican, makanya niki yang perlu tiang pelungguh sami syukuri, terus bersyukur adeq tican panjang umur, tentu adeq saq mauq ampunan maghfirah Allah. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ampurayang tiang baruq basen Pak Moderator Muhammad Ihsan SAG. Ketua idam ke tiang. Kena SAG. SAG niki gelar-gelar dengan toaq laeq, nggih. Lingsir-lingsir. Saq wah waye-wayen umur mangkin 45, 50 tuah silaq. Mun tiang SAG unin padahal masih bajang. SPD, nggih. Nenten araq SAG, cuma piran araq tim YouTuber. Ie piaq-piaq angkaran aran SAG, ie doang nik tekomen siq tuan guru, tuan guru, ustad-ustad, batur-batur, penceramah, pendakwah niki. Ketoaq maran pelinggih, muni kenaq. Nggih. Laguq niki ndak masalah, ndak kan saq SAG, pokokn saq dendeqn sos doang. Nggih. Nah niki. Niki tiang tu mangkung baruq sampun tebace nggih, semangkung jangkih Jawe araq, timun sibat laun sidaye. Nggih. Nah, tiang sering ngaji niki leq pondok pesantren Lendang Berkah. Itu kirang ngisi piran niki. Leq Ustaz Budi Hartawan. Pondok pesantren niki kan araq majelis jelo Ahad kelemaq. Nggih. Mun tiang tetelpon siq beliau, nggih. Karena malam niki malam ke-17, tiang sanggupi undangan, lemaq bian terus sampai ke 29 keliling. Sudah full, nggih. Sampai ke Lombok Timur. Lombok Timur, Pandan Dure, sampai ke Suranadi, Narmada, Lombok Barat. Nggih, laguq ampurayang, nenten tiang yaq mengaji, ibu bapak, nenten tiang yaq benasehat tipaq pelungguh, pelungguh lebih pinter siq tiang, pelungguh lebih alim siq tiang. Tiang jaq kanak kuwi, basen pelungguh peneq kuwi. Laguq inget ke pesen Nabi, "Balligh anni walau ayah." Sampaikan pesanku satu ayat. Walaupun satu kalimat, sampeang mun solah. Nggih. Timaq jaq koceq-koceq bolet meriaq. Laguq solah sugul joret. Timaq-timaq jaq buit manuk kilin sugul, laguq teloq joret. Timaq jaq teloq, timaq jaq barang solah, laguq buit manusie leq sugul kanggo. Hah? Unzur ma qala wa la tanzur man qala. Cermin, lihat apa yang diucapkan. Dendeq lihat tiang saq ngeraos. Tiang jaq ndeq tao napi-napi, ye bolet, ye kodeq ke. Laguq dakaq-dakaq bolet meriaq ibu bapak beleq anuq ke. Semangat. Karun satu tulinangan. Semangat. Semangat tiang berjuang. Dan alhamdulillah, Tiang nike tuk kelulus du bapak nike leq Pondok Pesantren Salafiyah Syafiyah, Sukorejo, Situbondo, Jawa Timur. Nah, lueq batur keleq niki. Keleq perai Meke niki rate-rate lueq. Ustaz Juanda araq. Araq hadir Ustaz Juanda belai. Ha, girang ke bedait kance beliau. Girang ke bedait leq IKSAS, Ikatan Alumni Santri Salafiyah Syafiyah Situbondo. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq pelungguh tiang acara pertama syafaah. Nggih, hadiahan tipaq dengan saq wah ninggal dunia. Keluarga pelungguh tiang. Inaq amaq, papuq baloq, tokir gender, bije jari. Wabil khusus ahlil makbarah saq araq leq gubuk niki. Saq araq leq dese niki. Napi maknen pelungguh tiang? Ampurayang dalam bahasa sopoq hadis. Pengendikan Deside Nabi, kembeq perlu bantu dengan mati, kembeq perlu kirimang dengan mati Fatihah, kembeq perlu kirimang dengan mati Yasin, sedekah dan semacamnya. Sengaq dengan mati niki base Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis," base Nabi. Dengan mati niki ndin bine maraq dengan nike kecolaq kecelep leq atas laut. Ie entan sangat butuh bantuan. Ie entan sangat butuh pertolongan. Dengan mati nike maraq ibarat dengan kecolaq. Mun dengan kecolaq silaq sangat tan butuh bantuan dengan saq ndeq kecolaq. Nah, baruq pelungguh tiang baceang Yasin niatan tipaq keluarga. Ampurayang ibu bapak. Nyiken congok selapuq tu dalam kubur ngantih amal leq pelungguh tiang. Demen tekirimang li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Burr, uni selapuq lalo bekeruncun mauq badan sekediq kan. Nu beda lamun beriuk-riuk ketat kirimang. Laguq lamun khusus tat peroahan tu balen, khusus pezikir, khususan ila ruhil marhum. Misal, Amiq Cuk. Misal. Niki jaq khusus, ndin araq kecen bejorat-jorat. Bahkan pelungguh tiang baruq kita baca solawat, kita berhadiah solawat kepada Nabi ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai baceang dengan solawat mati, sai-sai kirimang solawat hadiah tipaq dengan mati, maka ie tangkat dose dengan saq mati leq dalem kubur. Sai kene meno? Kitab ulama leq dalem kitab Fawaidul Mukhtar. Itu terjelasang, laeq araq dengan nine ibu bapak, leq tujuq imam ulama, seorang ulama, Man Hasan Al-Basri aran ulama ni. Pasengan. Ulama, imam, melet karan bedait kance anak saq wah mati, tunas amalan, endeng amalan, maeh, mun tebeng amalan si Imam Hasan Al-Basri. Demen tebeng amalan, mun bace. Singkat cerite, kemalem tedem inaq seno, beripi kance anak bedait. Napi mun dait anak leq dalem ipin? Anak nyiken tetunjuk leq buiten, nyiken tegantung tu dalem nerake, nyiken tepantok lagar tegiling siq malaikat. Ie mun engat anak leq dalem ipin. Mupas lemaq-kelemaq becerite jok Imam Hasan Al-Basri, "Ya ulama, wahai imam, anu meni-meni penggitaq ku bian lemaq bedait kance anak." Mun mensari Imam Hasan Al-Basri kemalem tedem, mun ngipi beliau. Napi ipin? Araq mun sermin kanak nine leq atas kursi sopa saq meno lueq keindahan. Leq mahkota, solah empuk kursi mewah ton tepetukul dengan nine niki. Mun beketuan Imam Hasan Al-Basri, "Sai side semeton?" "Oh, aku seni anaken inaq sawiq bian leq tu bebaraq nyingke tepantok lagar leq dalem kubur." Mun tinjot Imam Hasan Al-Basri, nunasang berembe cerite. Aing wah tepantok lagar, wah tesiksa, mun nani kembe pindah jok mahkota kursi saq empuk indah. Ape penyebabm? Oh, meni penyebab, wahai imam, tetu nu bian aku saq tepantok lagar nu. Nyingke tesiksa ubian, macem tak tadon siq malaikat siq ruen pegawean leq atas dunie. Laguq berekat araq sopoq dengan mame liwat leq kubur. Dengan mame seno mun bace solawat, sallallahu ala Muhammad, sulen saq melintas, sulen saq liwat leq kubur, langsung saq kecek 550 tesiksa leq dalem kubur, tangkat siksen isiq Deside Allah. Masya Allah, berkah solat. Makanya pelungguh tiang mun liwat leq kubur, dendeq cuek-cuek. Ini takut pelai rarat. Ken jelo-jelo masih nin bani liwat kubur. Maraq ndeq naq mati. Baca-baca selawat mana-mana sekali. Baca-baca selawat mana-mana dua kali. Insya Allah dengan niat penghuni kubur keluarga pelungguh tiang akan diangkat siksanya karena solat. Nah, yang boleh doa dengan mati, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alla tu'azzib lahu. No, yang pun terbaca lamun anu inggas-inggas berdoa zikir dengan mati. Eh, gamaq neneq kaji, berkat kebenaran, berkat kemuliaan, berkat keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alla tu'azzib lahu, dendeq bae azab mayit senu. Mesti paham doa ibu bapak. Ini dengan mati, doa haji isiin. Tukang pimpinan. Dengan doa selamat ngurisang, doa dengan napi kadun. Ndeq seimbang, ndeq sesuai. Apa saruan hajat batur, ia terdoang dengan. Ini dengan mati, ini doa haji ji doa. Mesti pelungguh tiang, karena pelungguh tiang niki sedang minta, sai ya sombong laloq tara nanti berdoa jok neneq jaq. Mut ajung diriq laloq tara, mut napi jari ente. Timam jaq kena diriq sugih mangkin ibu bapak. Timam jaq kena diriq mewah mangkin di atas dunia. Lamun ndeq ibadah, lamun ndeq berdoa, lamun ndeq petulak jok Deside Allah rugi ente. Berembe-rembe kangoh. Yang membedakan pelungguh tiang bukan jabatan, bukan kedudukan, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan harta, kecantikan, ketampanan, tetapi amaliyah pelungguh tiang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lemaq muntah mati, gaina lo terkena, ya tuan guru, selapuq begelar almarhum. Mau dia presiden, mau dia gubernur, mau dia bupati, semua gelar terakhirnya adalah almarhum, almarhum. Jadi ke satu bacaan talqin no, ya Abdullah ibn Abdillah. Eh, pulan si pulan. Ibn Abdillah. Udzkuril adza alladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Iya tentuis dengan mati no. Baru juga sama mati, jadi taun din mati. Memperasa din ngimpi. Litun tetangis si dengan luiq. Binenga dirin tetangis si dengan luiq, laguq perasaan din ngimpi. Engat dirin tepandiq si batur luiq, perasa dirin ngimpi. Engat tesalat si dengan luiq, tepunggu si dengan luiq, perasa din ngimpi. Nyingken tetukaq masih binenga dirin, laguq perasa din ngimpi. Piran tuis, kenyingken saq tebaceang talqin, ya Abdullah ibn Abdillah, ya Ammatallah binta Abdillah. Langsung tuis itu. Demena tuis, mun doram diriq, mun ganggam diriq, embe lain selana, embe lain pakaian, embe lain takung, mun ganggam kiri tanaq, mun ganggam tanaq tanaq, mun ganggam atas tanaq, bawaq tanaq, kemben mambun lumpur, kemben mambun kelepuk. Kita mulai bertanya-tanya. Kemudian kita memanggil orang-orang terdekat. Ibu, bapak, kakek, nenek, ari, kakak, semeton jari. Semua kita panggil. Laguq sekeq-sekeq edaq dengan nyaut. Nah, iya tun timbul penyesalan manusia. Iya tun terjadi kena, ya Allah, mati karan, ya Allah. Ya Allah, waktu araq di dalam kubur, ya Allah. Ya Allah, kepeteng, ya Allah, ndeq bani, ya Allah. Petulak gamaq kaji, ya Allah. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Petulak gamaq, ya Allah. Mana-mana semenit, mana-mana sedetik jok bawon dunia. Ak pacu-pacu, ya Allah. Laguq edaq tadah, edaq cerita dengan tepetulak lamun wah ma. Selebung batu beleq, wah kedung ya tekembeq. Karing tiaq nyesel, em tepetulak, karing dan datang malaikat Mungkar Nangkir, malaikat saq galak bin bengis, malaikat yang tanpa belas kasih, malaikat saq bulat letak lengi. Umparan solah malaikat Mungkar Nangkir no. Penentangan doang nyar setoeq maka beleq bendungan padu Batu Jai. Setoeq. Naen doang mau ninggenter ngencak. Iya ya dateng leq deket. Beketuan, "Man rabbuka?" Sai neneqem? Mumaq bejawab kena, "Emi cuk kuni der." Burung dia lebur kena kos, giling. Oh, nani bele tengapa lamun tu ustaz meh kenulisen. Apa ni? Oh, bukan mulut yang akan menjawab. "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Mulut biwih jauh tekunci waktu, ante gembok, ante pakem. Tangan-tangan kalian akan berbicara, kaki-kaki kalian akan menjadi saksi. Edaq tadah taq tao ngelaq. Apa unin biwih lemaq? Embe lain tebekeq laeq ime? Oh, aku enggak puruk kelalu besedekah. Aku enggak puruk kelalu bejabat kance dengan alim. Enggak puruk kelalu besilaturahmi, besalam kance semeton jari. Lekak tie tunggak kelaq nunin ime. Mun biwih jaq lekak doang purun. Eleq dunie eleq lekak sampai akhirat lemaq. Oh, aku ni nae malik nontoq. Ndeq kuah tebeke nganang masjid, ndeq kuah tebeke nganang majelis taklim, ndeq kuah tebeke lalo acara nuzulul Quran, laguq enggak leq tebeke aku lalo paling manuk batur. Ngeraos selapuq. Maka tidak ada jalan satu-satunya pelungguh tiang akan menyesali perbuatan di dalam kubur. Baru di dalam kubur doang, demen menghadapi akhirat, demen menghadapi padang mahsyar. Padang mahsyar yang di situlah tempat pelungguh tiang akan dijemur, yaitu taq tejeluq 40 taun. Pelungguh tiang ndeq tebeng bedarah, ndeq tebeng ngenem. Sejelo doang mangkin leq baun dunie puase, wah ndeq sabar. Seninen doang lambatan pian polak mele lader kene koken. Ndeq sabar puase. Anaken bejoraq, anaken gedek, anaken nangis, mele lejet tunggak kempung anak, nyiken puase. Oh, ndeq memal lulus puase, umaq masih sili-sili. Napi kenen bulan puase? وهو شهر الصبر. Itu yang disebut dengan bulan sabar. Ie tut latih diriq tesabar. Ande naraq anak tebengel, sabar, أنا صائم. إني صائم, aku nyikek puase, ndeq kaq sili juluq. Bareh lamun mas selesai terawih jejage. Oh, ndeq neman ie masih. Pade kene masih. Orang-orang salah paham mangkin. Ndeq kanggo raos dengan mun nyike puase. Ndeq kanggo gibah raos dengan mun nyike puase. Mun bareh mun digas terawih jaq kanggo. Oh, pade no kene dan. Mun paran ke jelo nu doang tu tadi kanggo raos dengan. Kemalem masih selama bulan suci Ramadan masih taraos dengan kemalem dak kanggo puase, dak kene puase. Itu mengakibatkan. Makanya sabar ini, puasa ini melatih pelungguh tiang untuk sabar. Ie berembe care taq sabar, lueq-lueq tan tendeng pengajian, endeng nasehat ulama, sai-sai ndeq mele dengah nasehat ulama, sai-sai ndeq demen dengah nasehat ulama, maka ente kican lemaq leq akhir hayat, leq dalam kitab Durratun Nasihin dijelaskan, dengan senu ante lilit siq ulah lemaq nyike sembahyang jenazah. Roti tuan guru siku, ustaz siku, uiq saq tewoq, noaq lalo saq macem unin ceramah, aku doang bakat isiqin. Lamun ndeq mele bakat, ndeq pereq. Lamun mah pereq, amaru selah. Ini yang mengakibatkan. Ini ya Allah, pengajian tu julu nero ngan taoq. Mun tepesilaq malik siq merebot. Kaye merebot jeger uat sugul uat belo berempuh. Embim tepesilaq, embim tepedawek, embim tepengiring. Siring jamaah, dawek jamaah, Dane Al Mukarram sampun rauh, sampun hadir, nyadu menyeririk ngerukuk teberugaan. Padahal luar biase kebeleq dengan pahale lalo ngaji. Masin beleqan pahale dengan lalo ngaji tuntut ilmu, maran tam saq melinggih maran niki daripade maq sembahyang sunat siu rakaat. Silaq mun mampu sembahyang sunat siu rakaat. Araq mampu ti sembahyang terawih doang, beloan tan tebekek siq imam terus jage lemaq bian jari kaq terawih mun iku jari imam. Mun pite saq jelap-jelap maraq kisap doang, mun makaq-makaq jelap lalo imam nape unin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Enam, enam. Naan, naam, saq kenaq. Mun ie siq jelap, naan, enam, enam muni. Mun tao ndeq 12 unin kanak bajang tu muri. Mun paran enem terumbu enem. Ngaji jamaah, ngaji solusinya. Lamun temele berkah, lamun temele lueq mut pahale, lamun temele tame surge, maka perbanyak menghadiri majelis, bijaksana kadang jari silaq gamaq delumbar ngaji. Engkah repot siq jual beli, adeq molah jelo muri. No, nasihat ulama. Apalagi ente wah lingsir-lingsir karing tiaq mati. Nggih, wah lingsir nuah luar kanca mati, wah rapet wah. Wah putih-putih bulu jauh mati wah. Araq putih bulu ndeq. Dindiq leger bapak. Nggih, mbe lain tadi tiniq tulang nggih jok baja. At mati doang. Basen malaikat Izrail, "Bayadu sya'rika ba'da sawadih." Lamun ah mulai putih bulu saq bereng laeq, wah ciri tande wah taruma. Mangkin den bulu nulu doang putih. Bulun semet putih. Bulun alis putih. Bulun erong putih. Baok putih. Bulun dade putih. Bulun poset putih. Bulun bawaq poset ndeq no lai. Itu ciri tande wah rapat, mu tepacu silaq lamun tah toaq. Ini sirin toaq siri pedis, sirin toaq siri pris ma bagi. Napi basen Imam Ghazali? Imam Ghazali sampun bebase, bila umur de 40. Lamun ndeq mele tobat nasuhe, adem sedie tame nerake. Mun ah elen toaq, elen ndeq mele pacu, jamu siep-siep, wah, telanding siq malaikat seno. No temati doang kena Bapak Ibu. Araq bani ndeq jamin diri ndeq mati te. Berembe-rembe keteguh. Berembe-rembe kangoh, mangkin mati doang, mu mati niki ndeq pandang umur, ndeq pandang sakit, ndeq pandang bajak, ndeq pandang kanak. Ie ruen mangkin lueq mati cash. Lueq mati kredit. Lueq mati rombongan. Pire mati cash. Nih, tiang pirang niki araq jamaah sekeq. Nyiken ngerukuk. Eleq berugaq sulen ngupi, ndeqman bulan puase, mati. Di rumah sakit, ya araq mati cash nu. Sakit 2-3 bulan, sakit 3-4 bulan, setahun, 2-3 tahun, ya araq mati kredit. Mati rombongan. Nuh, sawiq tenggelam kapal. Mudah-mudahan selamat dalam kubur para pejuang kita. Terima amal ibadah side Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ya rombongan mu silaq pilih. Milih kredit, milih rombongan, milih lunas. Mbe milih, Ibu? Edaq. Edaq tadah makin edaq mati doang. Mbe-mbe tadah mati, timaq kredit, timaq lunas, timaq rombongan. Yang penting husnul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ndeq lupaq doe niki jamaah. Ndeq lupaq. Sengaq ampurayang, mun paling takut siq ulama, mun paling takut siq dengan alim adalah leq akhir hayat seno mati su'ul kho. Lueq dengan pacu leq akhir hayat tame nerake. Lueq liwan ndeq pacu leq akhir hayat tame surge. Araq laeq dengan jari merebot. Araq jari merebot. Jari merebot leq masjid 2 taun gan purun lalo ngebang bersih masjid. Laguq masya Allah jamaah, 2 taun demen sugul leq masjid selesai sembahyang, mun liwat dedare enges. Dedare enges seno, enges, tutus enges. Bedoe jeladang turun tangis. Mbe taoq jeladang turun tangis, salai ngele kai mate nu. Yaran jeladang turun tangis lamun leq bawaq mate taoq. Lamun leq bawaq kentok. Jeladang turun to. Periksaan bareh Bapak Ibu. Leq bawaq erong ya jeladang turun irus. Nah, ie liwat muter goden merebot niki mun turut sampai balen. Demen dateng balen, "Assalamualaikum." Mun ndeq tejawab salam, sengaq dengan seno dengan Kristen. Mele merariq kance aku nani semeton. Oh, mele, kuning saq nine engesen. Laguq dengan sekeq syarat. Ape jari syaraten? Sugul eleq agame Islam, turut agame kaku Kristen. Mun terimaq syarat tekawin, musim lindur, mun nyiken bulan madu, tegerik balen, eruk buh pelut seduaan. Yaran su'ul kho. Makanya pelungguh tiang ndeq kanggo ande taq engat dengan bemaksiat, ndeq kanggo ande taq engat dengan nyingke salaq, nyingke gawe dose bande, ndeq kanggo ponis dengan, oh nerake tipaq kamu, kalah-kalah nie jari panitia nerake. Ande naq araq batur ngenem, batur mabok, batur berzina, napi basen pelungguh tiang, ya Allah ican gamaq hidayah. Ande ndeq mampu rubah siq ime, saget preman netu jagaq, ndeq taq mampu jagur mere tebalik. Berembe entan nasehat, ndeq mampan nasehat, maka pelungguh tiang satu-satunya jalan adalah kita mendoakan, ya Allah, ande naq tobat tie lemaq, ande naq jari dengan solah tie, mun ndeq nie solahan ketimbang aku, ndeq merase diriq jari dengan solah. Ini baruq entau pimpin doa doang ken gubuk mesaq paling bagus si barang diriq. Silahkan menjadi baik, tapi merasa diri lebih baik, itu yang rusak. Silahkan menjadi orang soleh, itu dianjurkan, tetapi merasa diri paling soleh, itu juga rusak. Makanya, lamun araq kanak keceq bejoraq, ya Allah, mun dengan aten solah. Lamun aten solah, Ibu, mun tengat kanak kodeq engke bejoraq, kanak kodeq nike bengel, napi base pelungguh tiang, ya Allah, nie masin kodeq, ndeq malu lu dusun ketimbang aku sawah toaq. Ini kanak bengel, menjadi ape aran kamu kanak? Tolang, aruh, aruh. Terus mele lejet anak, terus bisa pataq ulaq anak kan. Go, ba, me. Lamun anak tejari meong, berarti inaq amaq me. Beleq sugul. Lamun tengat dengan nyike mabok, dengan nyike berzina, bermaksiat misalnya. Ya Allah, andin solah tie lemaq, andin tobat tie lemaq, andin teproses tie lemaq, mun solah, mun ndeq nie solahan ketimbang aku. Mun aten dengan solah, ini aten njait, biwih njait. Lamun biwih tejait, elaq tejait, berembe-rembe ruen makanan tame ndeq nini. Dakan manuk panggang ngetu ndeq meres. Kembe elaq ko sakit. Meno masih ati. Berembe-rembe ke solah pengenyongkoqan batur, berembe ke solah penjilbab batur, berembe ke rajin sembahyang. Lah dakan solah pegawean batur solah wau nimaq tiur. Lamun aten tejait. Apalagi naq bayoq. Aro kepacu namaq setie, aro ade saq tajung-majung de besungkuq solah laloq jok masjid aru laloq. Sin solah, sin solah, entan iur batur. Apalagi naq lengi, kemben, karena aten wah ma. Makanya sekarang makna nuzulul Quran, ande maq tebaceang sejarahan. Berembe entan Al-Quran senu teturunang beransur-ansur. Pira nentun, apakah tanggal 13, tanggal 15, tanggal 17, tanggal 22. Tidak ada yang tahu kapan Al-Quran turun. Cuma, lamun tekene tanggal 17 nuzulul Quran, niki salah satu pendapat, yang lain adalah pendapat mazhab Imam Syafi'i. Lamun dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, ini tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, wah tame Lailatul Qadar. Ndeq naraq dengan ketaon kon keturunan side-side Allah Ta'ala, piran malam piran taon. Cuma bulan eleq bulan suci. Kemben terahasiaan, aden pelungguh tiang bergegas iktikaf jok masjid. Ande naq tetentuang misal, tanggal 21 tun Lailatul Qadar, entun-entun Al-Quran. Mu tanggal 21 doang, tun naq rame. Bareh mu tanggal 22 sepi lalu jok ke mall. Ini dirahasiakan. Laguq pendapat rata-rata yang mengatakan ulama adalah araq entun Lailatul Qadar niki lemaq tanggal 21, 10 terakhir bulan suci Ramadan. Lamun taq tebaceang sejarah jamaah, Al-Quran niki terdiri dari 114 surat. Tu laeq leq Lauhil Mahfuz. Napi kene lau? Lau niki artinya papan. Mahfuz niki artinya besar dan terpercaya. Ie ton tetempel tu, ie ton wah araq Al-Quran saq 114 surat sebungkul niki. Tempetun langsung tipaq Baitul Izzah. Ie entan tempetun selapuq tempetun nah eleq Baitul Izzah seno, ie leq nentun beransur-ansur sesuai dengan kebutuhan Nabi. Anden teperentah kene beketuan dengan berembe enten anak yatim, teketuan siq umat enten anak yatim. Yas'alunaka 'anil yatama. Turun ayat yas'alunaka 'anil yatama. Makanya nike saq terimaq wahyu isiq Deside Nabi, umur pertame 35 taek ke jok Gua Hira, ndeqne mah tetebe wahyu. Umur 39, ndeqneman. Napi aran niki? 39, ndeqneman tebeng. Pas nomor 40, beliau terima wahyu dalam keadaan mendengar suara. Ndeq begeritik Quran seno ndeq. Suara mun dengah. "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari." Baca Muhammad, ndeq tao bebaca. Basen malaikat Jibril, "Iqra ya Muhammad, iqra ya Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi." Nah, ini ayat yang pertama kali turun di Gua Hira. Nah, mun demen terima perintah seno si Nabi, demen terima wahyu seno, mun entun Nabi leq Gua Hira. Nggih, demen entun Nabi, tedait siq Siti Khadijah. Begigit begendang Nabi. Panas Nabi, sugul lembak kenyet Nabi, ketelihan Nabi, tedemakang simbut isiq Siti Khadijah. Tekelumbung baginda Nabi tesimbut. Turun ayat, "Ya ayyuhal muddatsir." Tuis, dengan saq nike besimbut. Turunnya Al-Quran itu sesuai dengan kebutuhan. Sesuai dengan hal kejadian. Mun demen kelemaq-lemaq, mun kumpulan selapuq batur-batur sahabat siq baginda Nabi, keluarga mun kumpul selapuq, tu leq satu bukit yang namanya Bukit Sopa. Ndeq kuah jaq lalo jok Mekah tiang. Laguq ie base leq kitab. Leq Sopa niki kumpul selapuq. Napi base, napi araq ya Rasulullah pun tekumpulang? Oe jamaah selapuq umat, sahabat, nani ande naraq dateng kapir Quraisy. Ande naraq dateng nani leq murin gunung seni, yaq leq tu serang. Percaye maupun ndeq? Sodakna, ya Rasulullah. Percaye kaji, ya Rasulullah. Pelungguh mini dengan orang yang dipercaya. Pelungguh mini bergelar Al-Amin. Orang yang terpercaya. Percaye kaji, ya Allah, ya Rasulullah. Mun napi base? Nah, ni andai ka cerita. Wibian. Aku wah terima wahyu, wah terima perintah leq Deside Allah bahwa aku adalah termasuk nabi terakhir. Percaye maupun ndeq? Bohong, pendusta. Yunin Abu Lahab. Nah, Abu Lahab ndeq percaye entan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terima wahyu, ie pun langsung turun ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Itu semua terjadi karena kejadian-kejadian. Ndeq maraq unin saq tecerita, sendeqneman, singkat sawah wafat Rasulullah, mu Quran tu tutup begelanyat, eleq tulang unte, eleq pelepah kurma, eleq batu. Nyingke ndeqman Nabi Muhammad ninggal, wah jari Quran saq 114 surat nu. Laguq mbe taoqn, ndeqneman tetulis karena ndeqman araq buku. Mbe taoqn tetulis, nuah baruq eleq pelepah kurma, eleq tulang unte, eleq batu saq depeng-depeng, itu tetulis siq sahabat. Laguq wah araq tersusun 114 surat. Di mana? Di kepalanya para sahabat. Nah, mu ie demen wah ninggal wafat Nabi, araq teparan aran tim penulis Al-Quran. Siapa dia? Kuttabul Wahyi namanya golong kelompoknya. Sekitar kancen 40. Abu Bakar, Utsman, Ali, Muawiyah bin Affan. Ie kancen tulis dan dikumpulkan dengan penghafal Quran, 70 dengan penghafal Quran. Waktu itu adalah tentaranya Allah, tentara yang melawan kafir Quraisy. No, sehebat laeq. Mbe jari penghafal Quran, dia juga mampu mengangkat pistol, mampu mengangkat senjata. Mangkin walaupun bije jari ustad, bije jari penghafal Quran, jangan tidak mau jadi pejabat, silahkan penghafal jadi pejabat, silahkan penghafal Quran jadi DPR, silahkan penghafal Quran jadi pembisnis, silahkan penghafal Quran jadi presiden, agar Indonesia, negara kita ini baik. Nah, laeq dengan anu jamaah, dakaq jari penghafal laguq berel lo nangka. Mangkin demen kene jari penghafal Quran mu gengsi, lalu tulung inaq jok bangket. Nah, niki. Makanya apa yang kita ambil dalam hikmah nuzulul Quran? Rasulullah setiap bulan puasa, bulan suci Ramadan, beliau selalu mengulangi hafalan-hafalannya. Nah, ya ampun, pelungguh tiang tesunahang tadarus bulan puasa. Itu maknanya. Memangkin laguq lueq dengan betadarusan doang, lueq dengan ngaji laguq ndeqn paham. Laguq ndeqn gaweq unin saq ngaji. Oh, basen ulama, mun ngaji timaq ndeq paham tetep mauq pahala. Nggih. Timaq ngaji dakaq ndeq paham tetep mauq pahala. Pokok saq bace mauq pahala. Laguq ampurayang ibu bapak nggih. Ampurayang niki, Al-Quran niki adalah iman pelungguh tiang, imam. Lamun imam kan wajib teturut. Ite saq jari makmum. Al-Quran adalah imam, kita adalah makmum. Ape saq unin Quran, ie unin gaweq. Ape saq entan imam, ie teturut. Misal sembahyang subuh imam, lupaqan kunut, langsung tukul, langsung sujud, turut ndeq kunut ite, saq jari makmum. Nah, ie ampun imam senu tergantung. Pade maraq beketuan piran niki. Ustaz, berembe entan kenani jaq sembahyang terawih? Nani temauq serakaat, atahiyat dan imam senu. Mu ite saq sebagai makmum, kan mu tegur kene subhanallah. Dengan nine tepuk tangan. Bungkak niki. Laguq pire kali ketegur ndeq nini tuis. Berembe model kene Ustaz? Ye ngeyel imam senu tetegur-tegur ndeq nini tuis. Mun naon mauq serakaat masih tetep entukul. Mu berembe care kia turut imam tukul ndeq ngeyel pelungguh saq jari makmum. Berembe bareh? Nah, ie taoq tegenti tu bareh isiq sujud. Ini ilmu, Bapak. Andin tande tahu senu napi yang terjadi. Mu selapuq maq kene ribut leq ento muri sampai tu julu. Subhanallah. Subhanallah. Ento ribut ure jari. Andin imam langsung natahiyat leq rakaat pertame. Turut natahiyat. Bareh andin salam langsung rubuk malik serakaat. Dakaq mauq salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ite sebagai makmum tu, tuis sekali-sekali. Ini solat, Bapak Ibu. Nah, lamun sembahyang niki te ndeq paham, sembahyang niki te ndeqman kenaq, percume beramal ibadah saq lain lamun sembahyang teside. Kullu amalin la ya'jurullahu alaih. Tiep-tiep pegawean saq mun gaweq, lamun sembahyang ndeq gaweq ndaraq kene. Lueq sembahyang, sembahyang lali mangkin ibu bapak, ampure atur keniki. Lali siq pegawean. Lali siq tugas. Sembahyang asar doang, wah serep jelo. Usalli fardal asri, unin dengan, ni lain unin, usalli fardal asr. Lupe no serep jelo tu sembahyang. Entah ni kena asrep. Makanya solat ini penting, ibu bapak. Penting lebih-lebih masjid, musala, pelungguh tiang, kerapat tu deket bale yang tetaoq. Mun ndeq maq pemuliaan masjid seno, ndeq maq pemuliaan pesantren seno, maka pelungguh tiang berdose bande teleq masjid seno. Ie yaq tuntut telemaq musala, masjid, pembangunan doang, laeq laguq ndeq tau. Ngebang merebot jeger wat belung sugul merebot ngebang. Senine doang kacen berjamaah. Andin edaq merebot, mau berembe jari, Ibu. Berdose selapuq gobok seno. Mun taq turut pendapat Imam Syafi'i, fardu kifayah. Untung naraq merebot. Laguq pelungguh tiang dindiq andelang merebot doang. Masjid seno ie gen bangun, ie tomaq tao makmurkan masjid, adakan nuzulul Quran maraq niki. Makanya man bana masjidan, sai-sai pemakmur masjid, yang tepemakmur lemaq tu dalem akhirat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir tiang sampeang ibu bapak, tapi Quran niki sebagai panutan pelungguh tiang. Napi jaq unin tajah silaq Quran silaq. Timaq ribuan taun, enam kali maq peringati nuzulul Quran, laguq saq unin telarang siq Al-Quran masih gaweq ndaq kene. Nggih, makanya oleh sebab nike, Quran niki sebagai nawwiru buyutakum, cahaya hiasi bale-bale siq Al-Quran. Ngaji tu bale, tadarus tu bale, timaq di bulan puase. Dendeq cilokaq doang setel tu bale. Pengajian-pengajian nu setel. Ini yang mengakibatkan rumah pelungguh tiang menjadi berkah. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Surga seno kangen rindu tipaq dengan-dengan saq genem bace Quran. Mudah-mudahan pelungguh tiang tame surga bi syafaatil Quran, dengan syafaat Al-Quranul Karim. Tame surga bi ghairi hisab wal azab. Adin tetutup akhir hayat pelungguh tiang dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah. Terima segala amal ibadah, keampuni selapuq dose salaqan, nggih tunas ampure beribu ampure, lamun araq tutur hilap bahase saq ndeq sopan, saq ndeq bagus, ampure juga lamun belo laloq, lamun konteq laloq, tiang Muhammad Ihsan Fakir Ilmu, Nenten ke tiang yaq mengaji, ampurayang sekali lagi, lamun solah gading silaq kantong, lamun bayoq bareh teteh tebangket leq got-got niki, nggih. Silaq sampun niki dewek atur tiang, sekali lagi matur tampi asih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.